Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sibubukal nga iglesia, mabaan kadagiti amin nga diocese, iyalnag na ti panangrugi ti sinodo dagiti obispo nga ti panakarambak na ken panakaangay na ket into no 2023 ngem kadagiti amin nga diocese ken iti amin nga parparokya irugi tayo ti panagtitipon nga agkararag ken agdengeg iti sao ti Dios agbibinuray iti kapadasan ti panagbiag tayo kas may nga iglesia may papanti panagtitimpuyog tayo nga agdalyasa idadawatan tayo nga rod dayto nga aramid ken gagam ti iglesia tayo italag tayo iti Apo dagiti amin nga panggep ken panagyaman tayo ti panagyaman iti sagot iti biag iti kalepas nga bagyo nga nadawel ken narungsot nga do ti dinadael na ken sumagmamanupay nga biag ti naketel gapo iti dayto nga dirigira idodawatan ti tikired ken tibker dagiti panagtiagtultuloy nga panagbiag ken panangsahol tayo kadagiti suot ti madamapay laeng nga suot ti pandemya ti COVID-19 ken dagiti naduma-duma pay nga pakatuokan ken pakarigatan ti biag adada ko mga mariknatay ti kaadda ti Apo hidadawatan tayo dagiti amin nga panggep amay kaysay ti dati nga misa nga nangruna dagiti panggep iti panakaidawdawat dagiti pimusayan agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin kan kada kayumat kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay isong agpagpakaasyak ken Santa Maria Agnana Birhen kadagiti amin nganghel ken sa santo ken kada kayumat kakabsat teka kasidak kuma iti Apo tayo a Dios kasyan na kami Apo pagkawanam dagiti basbasol mi katala nakamamin nga iturong iti biag nga agnanayon Apo kasyan na kami Kristo kasyan na kami Apo kasyan na kami idaydayaw tayo ti Dios ikanta tayo ti Gloriana Gloria iti Dios ikangatuan et dito'y dagakapya kadagiti tattao anaimba ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanok daka pagrukbabandak daydayawen daka agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayag mo Gloria iti Dios ti kangatuan Apo Dios nailangitan nga ari Diyos Ama, aman nakabalin amin, ken sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ke anak ti Ama Gloria iti Dios ti kangatuan sika amang ika
kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararawmi. Sika situtugaw, iti makanawa ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, di kangatuan, yan tangi siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin amin, kadagnanayon na Diyos, ipaimot atong palan mi, adi agsarday ti pagayatam, kadagserbi kam iti amin na puso mi, itadayag mo. Gapuken Kristo anak mo kan Apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Nagayatak ti panagsagabana, ti papatay na may sadaton amang yeg, ti pannakapakawan ti basol. Iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket atidugto ti panagbiag na, isunto ti maaramat iti panagbalaygi ti panggep ko. Kalpasan ti panagtutuok na, agrag-unto manen, maamuan nanto asaan na bambanog ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko, awiten nanto ti dusa dagiti adu, ket pagbalinen nanto ida ang mapagtalkan at tao. Ti sao ti Apo. O Apo, adda kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Nalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, napno ti daga iti di agbalbaliw nga ayat na. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek iti ti agbalbaliw nga ayat na. Iti patay isalakan na ida, iti tiyempo ti bisin di na ipalubos amatay da. Isaad tayo ti Apo itinamnama tayo, isu ti mang tulong ken mang salaknib kada tayo. O Apo, adda kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Salimetmetan tayo nga rud as iti tibiker ti pamati tayo. Taaddaan tayo iti naindaklan akangatwan apadi, alimmasat kadagiti langit ken simrek iti yan ti Diyos, ni Jesus nga anak ti Diyos.
Ti kangatuan apadi tayo saan amay sa adi makipagrikna, iti kinakapoy tayo. No diket may sa anapadas, ti amin akita ti sulisog akas kada tayo. Ngem saan anagbasol. Umasideg tayo nga rud as itatalged iti trono ti Diyos, pagtaudan ti parabor, tapno magunod tayo ti asi, ken masarakan tayo ti parabor, at tumulong kada tayo iti tiyempo ti panakasapol. Ti sao ti Apo. Magsao ka, o Apo, dumdum nge, kuyadipen mo, at daken ka, daken ka dagiti sao amakay teti a nanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Imasidag kan Jesus da Santiago kan Juan nga anak ni Zebedeo. Maestro, adda kumadawatan mi ken ka, kinunada. Nya ti kayatyo nga ipaay ko kada kayo, sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma nga into nagtugaw ka iti tronom ijay nadayag a pagariam, makikatugaw kam tuken ka. Ti maysa iti makannawan mo, ket ti sabali iti makannigid mo, indawat da. Diyo ammo ti dawdawaten nyo, imbaga ni Jesus. Kabailan nyo kadi ti uminom iti kopa a paginumak. Kabailan nyo aya ti mabuniagan, akas iti panakabuniag ko. Wen kabailan mi insungbat da. Kabailan nyo ti uminom iti kopa a paginumak. Ken mabuniagan akas iti panakabuniag ko. Umawan ti karbengak amang pili, no siya sinon to ti agtugaw iti makanawan ko, wenno iti makannigid ko. Ti Dios, ti mangted kadagitoy, kadagiti nakaisaganaan na, kinuna ni Jesus kadakwada. Nakapungtot dagiti 12 nga adalan kada Santiago ken Juan, apaman anang ngegda daytoy. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti 12 ket kinunana. Pagamuyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hentil adipenen da dagiti iturayanda. Ket dagiti pangulo da adipenen damet dagitoy nga agturay. Ngem san kuma akasta ti aramiden yo. Ti agtarigagay nga agpangulo masapul nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapul nga iso ti adipen niyo. Tauray ti anak, ti tao, san nga imay apaserbian, no diget tapno agserbi, kenyawat na ti biag na, apang subbot, kadagiti ado at tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. At agtultuloy latta ti panangted ti Apo iti adal. May panggap iti kinaadalan, kinadisipulo, kinapasurot. Kadagiti adalan na apostoles kadwa na ida. Agdaldalyasat sumursurot. Iti dalan ngagturong ijay Jerusalem para iti panakipagrambakda iti naindaklan nga Paskwa. Iti Paskwa ti ilalasat iti panakawayawayada manipod
kadagiti Ehipsyano, di na rokatan da, manipod ti panakaadipen, panakatagabo da iti dayta nga pagilian, rimwarda, ket limasat da iti baybay, akarunuan, wano baybay analabaga, isumot lang iso nga baybay da jay, limasat da nga nagbisngay, da jay nga danom, nagnada iti namaga nga kadaratan, linasat da dayta, sanda nga naarinebneb, dagiti kabusor da nga simmaruno, giti mangkamkamat nga taga Ehipsyo, iso dayta naarinebneb da amin. Naindaklan nga panangwaya-waya ti Apo, nga mapan nga ramrambakan da nga tinawen. Talo nga naindaklan nga ramrambak ti papanandag pilgrimage da amin nga mapan di jay Jerusalem. Ket iti daytoy nga gundaway nga mapandamanan iti may katlo nga daras, ibagamanan ni Apo Isus ti panagtutok ipapatay ken panagungar na mapansadyay tapno agsagaba so kalpasan na panursuro manen no anya tiket nga sawan ti pangulo. Siya sino man nga agtarigagay nga agpangulo masapul nga agserbi, kag tarigagay akang runaan masapul nga agbaling nga adipen, tauray ti anak ti tao imay saan na paserbian, no dikit di tapno agserbi. Leksyon may panggap iti panagserbi. Leksyon may panggap ti kaipanag ken kaipapanan ti kinapangulo. Ti adjelat ta panuno dati kinapangulo maitalog diyan di kanigid agdiyan di kanawan na Apo Isus to nga naindaklan parmeken na ken abaken nanto aming nga kabusor da waya-wayaan manen ti Dios ida. Kadagiti nangadipen kadakwada, ket tinangadipen kadakwada dagiti taga Roma, ti imperyo ti Roma. So nga muda nga ti leader nga umay ti Mesiyas, ti Kristo, ani Apo Isus, ti dagyelat ta panuno daket political liberation, mawaya-wayandan, ti panakaadipen iti agturay, agsublimanan dagi idi nga kasasaad da idi adda dimteng nga panawon nga golden age da idi kas may sa nga pagaryan, kas may sa nga nasyon, nakabaanang da, nakaululimag, nakadurduras da, nabilig da pay ta, sinakop da pay dagiti nagado awan ti makaparmek kadakwada, adday takad ta, tarigagayan da, ken dayjay ti pagarup da, nga kita ti pagaryan ken pagturayan, nga madamo na ununeg, gayang pagturayan ken pagimbagan ti kararwa, ti kaunggan, biag nga agnanayon, saanan nga biag laeng diti daga, saan nga diti lang nga material nga pagaryan, no di nalablabos pay, natay naununeg ken addaanag na ken agpaot agnanayon, saan nga apagapaman laeng, saan nga datay temporary. So daytan nga mangted ni Apo Isus iti leksyon. No, mapanji panunod tayo dakes nga tati agambisyon aya. Kitaan tayo no anya didigi kaunggan no nya digi ambisyonan. Dakes aya nga tati agpangato kada maitalo no kas kadagiti kalabes nga leksyon. Leksyon di na pang Domingo kinabaanang dakes kaditi kinabaanang. Anya ti serbi ti kinabaanang. Lumapukaw ti kinabaknang, agar arubos ti lulwa tayo, gapu kadagiti nadidigra, iti bagyo, tinudas, pinukaw na amin, kutse, balbalay, bakanwang kalding baboy, amin, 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 amin. Makita tayo, uwan gayam ngagpaiso. Ure pa dato'y suot ti pandemya, nagado pinataod na, nagado no kita antay nga pagpampanunutan. No, pandemya, bagyo, di ko man eleksyon o may ti eleksyon may panggap ti dadaulo. Kitaan tayo no anya dagiti kita dagiti dadaulo. Amirisan tayo kun anya ti panursuro ti iglesia tayo ti kinakristyano nya ti nakristyano na panursuro may panggap iti panagserbi may panggap ti panagpangulo. Natagayam ti panagpangulo dagiti akam dagiti saad serbisyo ti ibagana. Saan nga pamadayaw? Gapuna nga dayta, Juan ken Santiago, Apo kidawan mi man.
Intuno agtugaw ka iti trono, may isa kada kami ti makanawan, may isa ti makanigid. Amuyo ka di ti daw-dawatin niyo. Wen, nakasagana kay ka di nga uminom iti kopa, paginumak, kan iti bunyag nga, nakasagana kay ka di nga umawat iti pang nakabunyag ko, sinadaan kay nga mabunyagan, kas ti pang nakabunyag ko, kopa, chalice, daytan, ibagbaga na garudan nga mapanagtutuok, kopa, simbolo, ti panakailansan iti krus, simbolo ti panagsagabakan panagtutuok na, bunyag, anya ti bunyag ka maibatok, mairareb, sinadaan kay nga mairareb, hindi nga talaga kat amin nga pa nagpakumbaba, amin nga pa nakikaysa, na irareb iti biyag ti tao, pinmisok iti biyag ti tao. Kamu tayo no biyag ti tao, napno ti pagkurangan kan kinarasikan kinakapoy, nakikaysa, malaksid iti kinamanagbasol, nakikaysa, nakipagrik na, naunag ti anag na, nakasagana kayo, agpaiso. Wan, nakasagana kami. Kani Santiago, isuti mo na nga martir, kadagiti apostoles. Isuti mo na nga napapatay, kadagiti apostoles. Pinaputulan ni Herodes, napapatay. Kat ni San Juan, isumati kabayagan nga nagbiag, kapautan, isunati the end, isunati closing. Tibiyag dagiti aming apostoles, isunati aging gana nga naglaklakay, nga inaw awit da hanggang sa bali mga kinamartira, kapautan. Nagkasagana da mga agpaiso, ngam, kayat ni Jesus, kan narikna ni Jesus, nga dan awatan, dagito nga panursuro na, iso nga, inbagana kadakwada. Ti maibilang agturay, kunanan, kadagitin, tila di pinandamat. Di nga ro, panakaawat, nga, ti agturay ka, nakangatoak, serbianak, kasi nga jar. Saan mo, tati isuro na, nangangato ka, agserbi ka, katiladawan day ta, saan nga mapunas nga ladawan, ni Jesus nga nang bugot isaka, dagiti apostoles, dagiti ti baga nga anag, tinangato, ti umuna, ti kangrunaan, ang balin nga tagabo. Ti panagkailadawan, nga isuro, dagiti nga leksyon ni Apo Jesus no, kitaan tayo, ay kat, saan nga korona, saan nga balangat, makoronaan ka mo yumutan, nagdaag. Tiag turay ko na da, no da makoronaan ka dagiti. Tiag turay, ti day, ito nga piyesta. Turay. Ti rik natin ka agtamad. Bigbigan tayo nga saan ta iti na Kristyanuan nga pa nagidaulo, kada pa nagturay, ang nga turay, serbisyo, kuros, panagsagaba. So, orgono agserbi ka, makapudno ka aya. So, orgono agserbi ka, no makaawat ka ti pamabalaw, hamo nga sangwan, nagiti pamabalaw, agserbi ka, agaramig ka, igubo mo, itad mo lata. Saan nga nagiti kritisismo, ti mangtengel king ka, wano mangriribok ken ka. Mangtulong kuma nagiti kritisismo, tapno say atumpay ti panagserbim. Nakitaam ko, no may saka nga leader ket, masapul nga ready ka, lata nga mababalaw. Iti matang ti tao, masansan sang ka makapudno. Gapo na nga, ready ka iti dayta. Ta panagsagaba, saan nga korona. Hanga palakpak, taran, palakpakan tayo. Nuriki di, cross, agbaklay iti cross. Dagiti akem, dagiti bakay saadan nga pagakuman kada pwesto kada amin. Saan nga dayay ti tuntuntunan, mapalakpakan, may daydayaw. Saan nga umununa, nudiki di maud-udi. Sungarog ano, agiwaras iti relief, dayay manarawid-wid, dayay BPC, awan, ti para kanyana. Umununa pa'y dagay Serbian na. No pantry, awan ti ilasin da, kan ibati da, talaga nga mapanda ipaay. Awan alaan da, tadi da mababalaw. Tano jay pantry, kadagi nagiwaras ka nangala bagi da, manibrong. Talagang ano agiwaras, dagi warasam, awan ti paraking ka. Umununada, maod-odi. Dati di ba ka na, ti agtarigagay,
nga iso ti kangrunaan, masapul nga agserbi. Ti umununa, saan nga umununa, dudikit iso ti maududi. Agbalin nga adipen, tagabo, saan nga apo, saan nga maapapo. Sir, ma'am, maltot, ma'am, sir. Saan? Dudikit di adipen, mababaon. Aji nga minun dumati sakit tayo pag-arap na to. I am the coordinator. I am the president. Ngato kan akam kan posisyon. Siyak tinakin ngato. Nabababa ka lang sirbian nak. Aji nga sakit no daduma. Uri agpatrabaho kalanganan ka ni kasla apo Diyos kan. Ay, sika, dito ka, alamat, gapula tamatang tangdanan da. Kasla mula pagbalan ni dami nga buryas ka da manukan. Kurko, dia. Ay, apo, kasi talaga nga, talaga nga, no, sikati Pangulo, no, sikati agserbi, talaga, adipen. Serbisyo, saan nga pamadayaw? Kung kita mo na